Mané Blong? Mané Blong? Apa kadén gaé kletak-kletok? Mané Blong? Namaste, Mané Blong. Yé, kal sing ada saut. Eh, Blong. Eh, Blong. Blong, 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 Blong. Otak Blong. Péh, ajum jelemaé. Tondén seken mangkat dadi gubernur jak suba ajum. Jerit duén sing nyak masaut. Salingké saja dadi gubernur. Dija ia mirip bakal bakat idian sumbangan koloné yén kéto unduké. Péh, jeg cara tukang gedé duén agemné. Eh, Blong. Cai éngkén né, Ngut? Jeg jerat-jerit, kauk, cara tukang undang ané sakti mandraguna di balé-baléan Calonarang ento. Jeg gelur-gelur, kauk-kauk. Nyanan yan dingeh tekén pisagané. Si kadén waké buin débat merbat magarangan baat ajak Soma waké Nuni. Péh, Man, mé ada apang satus icang nyerit Nyoman, Man. Jeg dadi ati Nyoman duang sing tengah béngol momongol, siap sepi jampi sing ada saut. Anak lagi sibuk tur konsén jerit-jeritin cai, dija ya dingeh. Di samping to, Ngut, miribang waké busan munyin cai ento bes keras kenceng tur tajem, Ngut. Sehingga metu mirip sepanan kuping waké mempersiapkan diri untuk menangkap dan menerima munyin cai totonan, Ngut. Dong apa gaé Nyomané kletak-kletok, cara ahli pertukangan duén asané. Ané tawang icang, Man, Nyoman kadén SD duén sing tamat-tamat. Kan sing ada hubungané antara munyi kletak-kletok ento ajak urusan tamat menamat sekolah, Ngut. Man, Nyoman sibuk ngaé apa to, Man? Dadi Nyoman sing ngundang-undang icang. Ah, dadi undang waké duén cai, Ngut. Apa buin undangan bakal ajak magaé? Jeg sinah suba paling sing cai bakal nagih kopi. Kopiné harus masih nagih timpang roko apang nyak pangus. Suba kéto apang cukup masih koné tanggungan konsumsiné. Di mulihé, Man, cai sinah suba bakal buin nagih uang saku. Asal bedikan duén cai maan pipis. Bah, jeg sinah suba cai bakal unjuk rasa ngraosang gaji tidak sesuai dengan UMR. Mih, Man, Nyoman buka bisnis usaha ekonomi apa né, Man? Jeg misi ngraosang UMR segala. Anu, waké ngaé sanggah crucuk lan katik saté, Ngut. Sanggah crucuk katik saté? Emangné? Né kayang Anggara Kasih né odalan di sanggah waké, Ngut. Waké bakal ngaturang caru di sanggah lan di pekarangan umahé. Suba makelo asalné waké sing taén macaru, Ngut. Apang tusing iraga duén terus nagih menikmat menu makanan enak. Apang taén pok para buta butiné hura-hura pesta pora bergembira. Macaru? Oh, kadén kéto mula tuntunan agamané. Apang iraga demen koné untuk berbagi. Icéng pakar agamané ngorahang, mayadnya ento, Ngut, bagian iraga belajar untuk melepas koné to, Ngut. Belajar melepas, Man? Oh, tidak saja dengan makhluk hidup di alam nyata iraga harus mayadnya. Man? Tapi ngajak makhluk ciptaan Tuhan ané sing kelihatan pun masih iraga apang ikhlas koné berbagi. Mimih, Man, jeg aselan kuku cang sing san madaya tekén Nyoman. Jani saget suba Nyoman jeg 180 derajat Celcius, pemikiran Nyoman cara satria baja hitam berubah. Jeg éran saja icang, Man, tekén perubahan dan perkembangan kesadaran Nyoman beragama, Man. Man? Ipidan, asal Nyoman ningeh kata agama duén, Nyoman suba nadak prajani kas-kas kes-kes, tur ngasgas awak ulian genit, tur awak Nyoman bengel empuk misi beseh ulian alergi. Jeg jani saget Nyoman suba pasih ngraosang kata yadnya, tur bisa ngraosang ikhlas berbagi. Man, yén menurut cai pelih munyin waké né to, Ngut? Icang dong sing mani melihan, Man. Tapi yén dadi saran icang tekén Nyoman, dari hati yang paling dalam né, Man, dan penuh rasa tulus, jeg batalan duén suba acara macaru Nyoman to, Man. Hah? Batalan? Maksud cié? Gugu ja munyin icang, Man. Pengalaman icang anggon guru. Pengalaman cai ané encén patut anggon waké guru, Ngut, tur sedeng tulad waké. Anak makejang pengalaman cainé gelap gulita tur pait makilit. Perjalanan idup cainé sing san masih ada melak. Tur patuh masih makejang ancur lebur luluh lantah berantakan. Ento suba maan pakéweh idup icang to anggon Guru. Apang tusing Nyoman nepuk unduk idup cara icangé. Men? Kayang jani baong icang nu magantung tlekék-tlekék di bank, Man. Ulian sing nyidang mayah utang. Ulian yadnya ento suba ané ngranang, Man. Oh. Oh, anaké ané pidan ngemaang saran tekén icang, apang icang ngatur yadnya gedé. Men? Jani kija kadén polon tusing ngenah-ngenah. Cara uyah ujan ulung di bias pasih, Man. Jeg masriep ilang, jeg siep maplekes. Jeg sing nyak ia jani bareng berpartisipasi mikirin tur nulungin pakéweh icangé. Benehné, suud icang mayadnya, Man, idup icang benehné semakin bahagia, sejahtera, sentosa, Man. Ulian pengaruh efek positif yadnya ento ngranang. Tapi kenyataan berbicara, Man. Éngkén? Malah idup icang semakin kéweh kelam, tur hancur, Man. Méh. Kan pocol dén icang mayadnya ngodalan gedé di sanggah, tur misi macaru resi gana, pra. Jeg mubasir asan to makejang, Man. Ya. Tuhané lan leluhur icangé, jeg masih sing ada respon apa. Saling kabuta-buti malu tuanané sing ngenah, ané suguhin icang caru to, Man. Men? Kadi rasa, malu tuanané ngenah pun nyama braya ané ajak bareng icang pesta pora ento. Ajak ngelawar, nyaté, tur aéng gerosné minum komoh dugas gaén icang to, Man. Jani jeg sing san ada peduli tekén kadaan idup icangé, Man. Dadi bisa kéto? Jeg makejang cuék bébék, bongol buta, tur memega sing ada petakon. Apa suba mirip pada tis tur nyaman idupné? Ulian betekan basangné suud maan menikmati saté, lawar lan komoh icangé. Kan beneh nyesel gedé dadiné keneh icangé jani, Man. Yén kéto munyin cainé, Ngut, péh, aget waké sing bareng pa maan menikmati saté, lawar lan komoh cainé pidan to, Ngut. Dadi kéto? Yén waké maan pa bareng menikmati, sing jeg terus ubat abit cai isin basang wakéné. Nénén malu, Ngut. Dong ané nundén cai pidan mayadnya gedé ento nyén? Tuhané ada nagih. Buta-butiné ada nagih. Kan sing. Kan agamané ento mengajarkan iraga apang mayadnya sesuai dengan kemampuan koné. Tidak memaksakan diri, tur tidak jor-joran, apa buin madasar ban gengsi. Kéngkénang cai bakal ngidang tulus dan ikhlas mayadnya yén kéto unduké? To suba madan yadnya, rajasika yadnya adan to, Ngut. Efekné pasti akan berakibat buruk bagi cai. Oh, ya. Dadi Nyoman nuang-nuangan jani, Man. Tapi masalah icang tawang, Man. Apa? Icang anak kesakitan, Man. Di keluarga icang jeg pragat sakit lonto. Jeg cara magilir katiban sakit, Man. Maan lantas icang matakon sid I Melem. Ia kan suba menék derajat jani, Man, dadi paranormal. Ento suba icang ngorin mayadnya dan macaru gedé. Makané icang lantas cara buah silaka mala-mala. Wah, kayang bungut cainé bareng nadak belog olog-ologan, Ngut. Buah simalakama. Ento suba maan buah silala maka-maka. Wah. Lan icang sedeng kesakitan. Pipis suba liu telah anggo mubat kema mai. Oh? Jani buin icang ngorin mayadnya gedé. Kan ngancan stres polon icang, Man. Terpaksa icang ngalih pis bank anggon mayadnya, Man. Dengan harapan apang icang sekeluarga ngidang lepas dari kesulitan itu. Di samping ento, Man. Oh? Jeg makejang nyama brayané masih ngemaang dorongan untuk icang apang segera melakukan yadnya gedé ento. Men disubané cai suud ngatur yadnya gedé ento, Ngut, men jani éngkén? Aduh, Man. Lén reraman icang makada-ada nu tileh gelem. Malah nyangetang, Man. Ya. Lén cicilan pis bank cang sing taén mabayah. Tur lantas nyama pisagoné seolah-olah sing ada peduli. Sing jeg matumpuk-tumpuk cara bukit pakéweh idup cang, Man. Men sakit apa sujatiné raman cainé to, Ngut? Bapané cang ngraksa kencing manis, Man. Tur suba terus mainsulinan. Mémén icang ngraksa tensi tinggi. Tur suud yadnya gedéné to, Man. Man? Justru mémén icang malah stroke. Ulian bareng keras mikirin utang jani bank. Nah, coba Nyoman jani bareng nimbangan kéweh cang to. Yén menurut waké belog to, Ngut, cai nyanan sing melihin anak lén untuk masalah cainé né. Hah? Dadi kéto, Man? Orang lain kan mula wajar ya ngemaang cai saran, ngemaang cai solusi. Karena kan cai ngidih pertimbangan tekén orang lain. Tapi pada akhirnya kan kembali ke cai. Cai icén otak ring Ida Sang Hyang Widi, ya anggon berpikir. Cai ngelah ati, anggon ngrasayang. Timbang-timbang, wilah-wilah. Icén sesai ngorahang kontemplasi dalam diri dan munculkan kebijaksanaan. Apang tusing lantas mara iraga nepukin kéweh, iraga sibuk melihin timpal. Cai adané beler né, Ngut. Hah? Dadi cang raos Nyoman beler? Cai ngudiang ada mancing rasa kencing manis lan tensi tinggi, malah cai takon sing paranormalé. Rajin patutné mecek ka dokter, atur pola makan, tur pinter bena mengelola pikiran dan ati, apang tusing stres. Kan kéto benehné. Waké anak kéto sesai tuturan tekén icéng. Men Nyoman mayadnya jani? Ah, kanggoang waké macaru nganggo siap aukud. Sing kéto cara cainé, merekak ngodalan tur macaru gedé, sakéwala makejang ulian pipis panes. Kan beneh dadina polon cainé jani milu masih jeg pragat panes, ulian baang kebus bara uliak pis baang. Aget masih cai sing bareng setruk cara mémén cainé. Aduh, amit-amit, Man. Men, macaru siap ukud to maksud Mané? Waké nak kanggoang waké caru siap brumbun duén aturang sik, Ngut. Wiréh ka amonto kemampuan wakéné, dasarin lantas ban keneh tulus lan ikhlas. Jeg utama palania, iraga sing stres mikirin utang. Munyin Nyoman ento dong saja beneh tetenan, Man. Sakéwala ané sanget masih ngaé keneh icang sebet, tur marasa sia-sia mayadnya tawang, Man. Apa? Justru caruné anggon icang persembahan to, Man, subané anggona pelemik jani, Man. Pelemik éngkén maksud cai ten, Ngut? Caruné ané nganggon binatang ento. Jani suba dipermasalahkan oleh sebagian umat iraga, terutama ané suba ahli tekén kitab suci Weda, Man. Dipermasalahkan éngkén maksud cainé, Ngut? Dadi jeg bareng pengang uyang-uyangan polon wakéné ngangon satuan cainé. To ngudiang ahli Weda ada unduk malah mempersalahkan. Kéné to, Man, koné membunuh-bunuh ento bertentangan tekén ajaran Weda. Ento termasuk imsa karma adan to, Man. Apa adané, Ngut? Imsa karma, Man. To ngudiang iraga ané mayadnya, justru makhluk lain iraga anggon korban. Tapi kan roh binatang ané anggon iraga korban ento anak naik derajatné. Bahkan rohnya mendapat sorga, ulian iraga nganggon ia yadnya, Ngut. Men ané menjamin rohnya derajatnya naik, tur maan swargan nyén, Man? Nyén bani menjamin? Nyén? Loh, kan suba dimantra-mantrain oleh sang pendeta binatang ento sebelum dibunuh. Éngkén ciné, Ngut? Suba ja dimantrain, tapi masalahné koné, Man. Di zaman Kali Yugané jani, dengan kualitas manusia seperti ini, nyén bani menjamin tur mastiang ngidang mengangkat roh binatang ento naik menuju sorga? Nyén, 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 nyén? Sementara mengangkat derajat awakné padidi duén, apang maan sorga suba kéweh. Saling ké ngangkat makhluk lain. Kan suba masuk unsur kesombongan to, Man. Kalau karena hanya dadi anggon caru, rohnya bisa mendapat sorga. Men? Dadi sing awak Nyomané anggon Nyoman caru. Apang ngidang naik derajat Nyomané. Tur apang énggal Nyoman maan swargan. Mengapa justru makhluk lain harus dikorbankan? Oh, adi sing kepikiran nganteg kema arah pemikiran waké, Ngut. Yan keneh-kenehang, jeg masuk akal ja asané masih pendapat ahliné to, Ngut. Gurun waké icéng sing masih taén nuturin waké. Arah, icéng apa tawang, Man? Ia sanget gugu Nyoman, ia melajahan Weda masih tusing. Saling ké memaca kitab suci Weda, ané nganggon basa Sanskerta tur urupné Déwa Negari. Kadi rasa ngomong Bali duén bungut ia mailut ngulian selimputan. Ia sanget gugu Man tur anggon Man guru. Berarti aget masih ada anak nyak kusuk melajahan kitab suci Weda, Ngut. Sehingga tepuk lantas unduk kebenaran itu, Ngut. Tapi nénén malu, Ngut. Dong kéngkén ya unduk leluhur iraga pidan to, Ngut. Ngorang duén awak maagama Hindu. Sing lade melajahan kitab suci Weda to, Ngut. Berarti kan keliru leluhur iraga uli malu to, ah. Ento suba cang sing ngerti, Man. Makané cang jani, Man, da ja macaru nganggon binatang. Men? Kadi rasa makan sehari-hari duén cang suba sing bani makan daging jani, Man. Ulian icang sing bani mamati-mati, apang tusing idup icang imsa karma. Mih, asané cai, Ngut, berubah 180 derajat Fahrenheit né. Biasané cai pidan nyen ada urusan nampah, jeg paling sing malu gasik ngajakin. Tur apang jeg harus misi ngaé komoh ja. Yén sing ngaé komoh sing seru kéto raosé. Masalahné jani icang anak suba sadar, Man. Sekat icang disadarkan oleh ahli Wedané ento. Apang bedikan dosan icangé jani idup, Man. Icang dot pesan masih nyang pidan kayang icang mati. Atman icang apang langsung ngidang makeber ke planet matahari, Man. Apang tusing atman icang kelep di kawah jambangné ulian icang demen mamati-mati. Icang takut tur ngeri, Man. Apang tusing atman icangé ketemu ajak atman icang Prano Baka, ané imsa karma ento, ulian doyan mabunuh-bunuh, mamati-mati. Atman kedis cangak ento lantas bakat ajak icang reunian di kawah jambangné. Aduh, Man, jeg merasa gagal dadiné cang idup atomplokan, Man. Oh, bener melénan penampilan cainé jani né, Ngut. Jeg sing nu cara anak Bali tolih waké cai jani. Men éngkén tolih Nyoman icang jani? Kadén biasa mula penampilan cang kéné, Man. Anu, cara anak aca-aca néhi-néhi tolih waké cai jani, Ngut. Tur misi setata natas tas kain. Apa isin tas ento, Ngut? Anu, Man, kitab suci Weda, Man. Kitab suci Bhagavad Gita yang asli. Aduh, kitab suci Bhagavad Gita sing asli, Ngut. Arah, Man, yén unduk ento, icang sing nyak bareng berkomentar, Man. Apang sing bungut icang pelih. Yang penting né kitab Bhagavad Gita asli. Nyoman bakal meli? Nénén malu, Ngut. Cai neka ngajar kerohanian, apa cai dadi sales buku né, Ngut? Nah, apa jenyet Nyoman ngorang icang? Ya terserah. Yang penting menurut penjelasan guru pembimbing icangé, menyebarkan pengetahuan sabda suci Tuhan adalah yadnya utama to, Man. Mun Nyoman meli, amun Nyoman meli, Nyoman bakal baang cang harga istimewa, Man. Waduh, ampura nyén, Ngut. Waké sing ada cita-cita meli buku. Waké ngelah pis bedik, tur rencanané bakal anggon biaya macaru. Yan waké meli buku, kesempatan maca buku waké sing ada waktu nyén, Ngut. Tur mamaca waké masih sing resep. Buin basané basa kéweh-kéweh, basa Tuhan, waké sing ngerti. Orang suba SD sing tamat. Né kitab suci suba misi translate né, Man. Cukup iraga maca translate né duén, ento suba kanggo. Béh, jeg mamaca translate, jeg nuk jasané to. Yan hanya mamaca translate né duén, berarti kan tergantung tafsiran tukang translate bakat dadiné gugu ento. Belog cara waké kéné lantas. Gajah translate né sampi jeg bakat gugu masih. Béh, kéweh saja cang ngomong ajak anak belog cara Nyoman kéné, Man. Suba tawang cai waké belog to kelek-kelek waké tundén cai meli buku. Yan sajan té waké demen mamaca. To lontar ané waris tekén I Kumpi duén to méh ada nang telung lemari sing taén mabaca. Tapi nénén malu, Ngut. Berarti cai jani suba perian janiné kéto né, Ngut. Perian, vegetarian. Atau ba vegetarian. Ento suba vegetarian. Men apa duén makan cai sehari-hari jani, Ngut? Kanggoang icang jani, Man, idup icang cara sampi, cara kambing, cara kelinci. Yang penting icang tusing makan ané bernyawa, Man. Toh makan lain masih tersedia banyak, Man, di alam semesta. Disediakan oleh alam untuk kita bisa makan, Man. Buah-buahan, umbi-umbian, kacang-kacangan, dan daun-daunan. Makejang ngidang iraga idup, Man, kadén Nyoman sing. Ento makejang termasuk makanan satwika, ané utama to, Man. Yan unduk makanan ento ja, Ngut, to suba terserah cai to, Ngut. To kan pilihan idup cainé, waké sing bani bareng ikut campur. Waké anak menghargai pilihan cai ento, Ngut. Kadung cai idup hanya makan angin dan air duén, yan suba cai mampu ya terserah. Tapi masalahné, Ngut. Apa, Man? Cai ngelidin apang tusing cara cangak Pranda Baka. Oh. Pamuputné cai cara sampi, kambing lan kelinci kéto. Hah? Berarti kayang cai mati, atman sampi, atman kambing, atman kelinci, ajak cai reunian di suargan kéto. Oh, dona keketian nyautin munyiné cang, Man. Oh, kan cai ngomong busan kéto, Ngut. Cai ngelidin apang tusing cara cangak Pranda Baka, kanggoang cai idup niru sampi, kambing lan kelinci. Péh, Nyoman cara main catur, misi nyekak nyeter Nyomané. Ngudiang nyekak nyeter? Tapi ngomong-ngomong, macaru nganggo binatang ento pelih koné to, Ngut? Yan pelih dong sing, Man, tapi keliru. Yan icang orang pelih, masalahnya di negara kita kan tidak ada hukum positif tentang larangan untuk membunuh binatang, kecuali memang binatang itu dilindungi pemerintah. Men yan keliru menurut pakar Wedané ento? Wiréh anaké ané mendalami agama ngraosang, Man, membunuh ento bertentangan dengan ajaran Weda. Wiréh ada sastra nyuratang ahimsa ya paro dharma. Tidak membunuh adalah dharma yang tertinggi. Sujatiné Hindu ento anak mengajarkan ahimsa to, Man. Ahimsa to? Ahimsa itu adalah sebuah ajaran cinta kasih tanpa batas. Sehingga dalam prakteknya, Man, apa pun perilaku yang berhubungan dengan kekerasan, baik itu kekerasan fisik maupun mental, sepenuhnya itu salah, Man. Oh. Coba aja Man pelajarin tentang ajaran Panca Yama Brata itu. Apa tuh, Ngut? Lima macam pengendalian diri untuk mencapai kesempurnaan dan kesucian jasmani. Ané paling simalu jeg ahimsa, Man. Suud to mara lantas brahmacari, satya, aweraya-wahara, ané nomor lima ada lantas asteya. Ahimsa to, Man, tidak membunuh atau menyakiti. Jeg suba jelas to, Man. Oh, berarti raga uli luhur raga ané maagama Hindu, cara di Baliné, Ngut. Kan jeg jelas himsa karma, tur jeg sing sesuai ngajak sastra suci Weda to, Ngut, ah. Jeg suba jelas asan to, Man. Bah, yai. Yén sajan kéto, si jeg makejang luhur ragané atman di neraka. Tur mapunduh reunian ajak atmané cangak pranabaka, Ngut, ah. Berarti kan atman cainé duén bakal maan jatah menuju planet matahari, Ngut. Makané Nyoman énggalan bareng sadar ajak icang, Man. Apang ada masih ajak icang nyén bareng-bareng di suargan. Apang sing ngekrik atman icang di suargan. Ulian icang sing ada pada kenal. Men carané engkén? Saran icangé, Man, jeg suud Nyoman mayadnya mempersembahkan daging. Men? Jeg cukup iraga praktis ngaturan patram, puspam, palam, toyam. Artiné daun, bunga, buah, dan air. Jeg simpel, praktis, dan gelis to, Man. Anak sastra Bhagawad Gitané suba nyuratang kéto, sing ngugu Nyoman. Yén Nyoman sing ngugu, coba ja beli buku Bhagawad Gita cainé, tur baca lantas. Jeg jelas mungguh ngenah ditu, Man. Waké da ngugu, Ngut. Tur sing penting pakanti waké meli bukun cainé to. Men? Masalahné. Apa? Pianak waké Wayan Lubak Inggin sedeng seleg jani melajah beternak babi. Ulian kena PHK magaé di hotél. Muba céléng? Oh, tur céléngné jani suba gedé-gedé, méh ada suba baatné 80 kilo, Ngut. Buin sing nyak aukud ia ngubuh céléng. Men? Jeg 25 ékor, tur suba makiré siap dijual. Patakoné. Engkén? Kija aba jani céléng pianak ento? Anu, Man, lébang, Man. Suud iraga ngubuh céléng. Biarkan céléng itu hidup bebas merdeka dan gembira ria di alam semesta. Né bungut ciné ngomong apa jit ciné, Ngut? Udah gitu. Ento yan lébang céléng makejang, men belin sentrat, belin bibit, tur biaya perawatan nyén mai ya? Cai. Ngujang icang? Ento cai nundén ngalébang. Yén buka selaé céléng ento lébang, si prajani waké palungguh tekén pisagané. Ulian telah abih anaké rusak ulian céléng. To liu nyama Baliné ngubuh sampi, ngubuh céléng, pro, lébang makejang to. Ui, si jeg demonstrasi makejang sampi ngajak céléng glindang-glindang sambil meju keprat-keprot di jalan rayané. Dadi jeg banyol ja asané saran cainé, Ngut. Yan kéto, ngudiang lantas orin cai nyama peternak di Bali? Tundén cai suud maubuh-ubuhan. Orin cai mamaca buku makereng-kerengan kéto. Lén jani liu nyamané kehilangan lapangan kerja, ulian épék virus Covid ené. Lén peternak orin cai ngelébang héwan peliharaané. Si jeg ngancan ngeliuan masyarakatné idupné bangkrut berkerut-kerut. Suba jani kéto ulian di Bali sing ada anak nu beternak. Men, dinas peternakné orin cai bubar lantas kéto. Atau kéné san solusiné, Man. Engkén? Jeg ubuhan terus céléng ento sampai mati. Yan adep Nyoman, jeg sinah suba pasti bakal tampah to céléng ento tekén tukang jagalé, Man. Mih, jeg pedalem icang, Man. Tur naluri dan ati nurani icangé, serta rasa tatua masin icangé, Man, jeg terasa sakit menjerit-jerit ulian merasa kasihan, Man. Men yan terus jani ubuhin céléngé, dadi sing bain ngamah, Ngut. Apa bang amah céléngé? Kanggoang eda iraga ngembang amah sentrat, Man, apang tusing biayanya mahal. Cukup bain dagdag, kangkung, keladi lan séla duen. Idep-idepné raga mayadnya ngajak binatang. Oh, koné Nyoman dot berbagi. Oh, berarti pianak waké tundén cai manjakin céléng seumur hidup céléng ento kéto. Men untuk keperluan hidupnya sehari-hari, mayah yéh, mayah listrik, dan biaya lainnya, meli pulsa, meli paket, nuutin hidup cara janiné. Tain céléng ento sangon mayah kéto. Dadi jeg malah ribet ban cai hidupé né, Ngut. Ngut. Engkén? Hidup suba ribet, dadi malah iraga buin menggagas ngayané ribet-ribet. Né artiné raga ngelidin perempatan, pamuputné malah nepukin sema. Dadi kéto? Yan tatanan agama Hindu cara di Baliné, Ngut, ané suba ajeg uli maluné. Menurut waké belog, coba ja bedik duén cai rubah. Jeg makejang pamuputné bisa dadi berubah. Asané patuh cara anak ngaé bangunan balé, amun pondasiné cai rubah, jeg pasti bentuk balé ento makejang bakal berubah. Nyak apa sing to, Ngut? Kéto ja dadiné to, Man. Atau kéné san, Ngut. Apang tusing waktuné raga abis berdebat agama duén terus. Pamuputné ngaé raga malah bentrok tur mapalu paturu nyama Bali padidi. Aduh, jeg leksan ja atiné. Sementara jamané suba 4.0 koné. Man? Kéné san carané, Ngut, waké jeg keneh ikhlas né. Jeg luungan depang suba atman cainé duén kayang amati maan suargan. Tur melesat padidi ka planet matahari. Waké jeg kangguang duén suba bakal bareng-bareng ngajak atman leluhur wakéné makejang. Dija ja pradané polih genah. Yan dadi tunas, waké apang maan ja bareng-bareng srata satia ngajak leluhur. Wiréh waké dot ja nulat pamargin Sang Yudistira, kadi tutur Swarga Rohana Parwa Cerita. Éngkén to, Man? Ida Sang Yudistira sing ledang polih genah swarga padidi, sementara semeton lan leluhur Idané makejang kacingak maguyang di neraka. Tur las lantas Ida nyeburang raga ka neraka, apang maan ja matunggilan sareng semeton. Yén cai bakal ngomongang satia, to mara saja satia sujati, tawang cai. Terima kasih semeton, karena semeton telah setia menonton pertunjukan ini sampai selesai. Setelah menonton dialog Sangut dan Eblong dalam pertunjukan tadi, mungkin di antara semeton Hindu masih banyak yang bertanya-tanya dalam hati. Yang pertama, apakah pelaksanaan upacara yadnya yang menggunakan sarana banten di Bali dan yang mengandung unsur daging tidak sesuai atau bahkan bertentangan dengan kitab suci Weda? Kemudian pertanyaan yang kedua, katanya di dunia ini yang paling kekal adalah perubahan. Lantas, apakah tradisi itu memang tidak bisa dirubah? Untuk mendapatkan jawaban itu, silakan semeton sabar menantikan kelanjutan cerita di pertunjukan ini, hanya di channel Cengblong Official. Dan kalau semeton punya waktu, silakan tulis komentar di kolom komentar sesuai dengan pandangan dan argumentasi semeton tentang tema yang didialogkan oleh tokoh Sangut dan Eblong dalam pertunjukan tadi. Yakinlah, setiap komentar yang semeton tulis pasti kami baca. Rahayu.